Den tur siglo di siglonan, Señor. Oh, be lifted, Señor, sea halsá, mi Dios. Riba tur loke nos ta yama Dios, Señor. Nos ta tira corona bo dilanti, Señor, i nos ta adorá bo, i nos ta bendishoná bo nomber, Señor. Sea halsá, oh Dios. Bo ta grandi. Bo ta maravioso, Dios. Bo ta tremendo, Dios. Nos tira corona bou, Señor, and worship you. Oh, glorious God, we praise, we praise your name. Oh glorious God. Oh Dios glorioso, Dios maravilloso. Recibí todo honor y toda gloria, obviamente, Señor. Y el pueblo de Dios, obviamente, bini. Para nos adorar a Dios como creador de cielo y tierra. Pero bin pa risibí di un palabra di dje awe, ku lo enkurashá bo. Awe ta deklará bo vensedor den e lucha, vensedor den e kareda, vensedor riba debilidat, vensedor riba tur opstákulo, vensedor riba debilidat. Bo tin awe den e nòmber di Hesus. Aleluya. Oh, we praise, we praise your name, God. Dank pa un movimiento den movimiento, Señor. We lay our crowns and we worship. Yes, God. We lay. Nos tira corona abou, Señor. I nos ta adorá bo, Dios. O Dios, bendito bo ta awor, den tur siglo di siglo, Señor. I riba dushi mainta aki, djasabra shete di, oh, shete di sèptèmber, si, dia no bai lié, shete di sèptèmber, aña binti binti kuater, den nòmber dje úniko Dios berdadero. Nos gran Dios, e úniko Dios ku di bèrdat ta eterno, ta omnipotente ku omnisiente ku sa tur kos. Den nòmber di e Dios invensibel, den nòmber di e gran Yahweh, e gran Elohim, e Dios di diosnan, Señor di señornan, Rei di reinan. Jehová den tur su dimenshonnan. Jehová Adonai, e gran ami ta esun ku ta tur kos awe meinta. O Jehová ku meresé tur adorashon i alabansa awe meinta. O e Dios eterno, e Dios ku sa tur kos. Den nòmber di e Dios di miserikòrdia i di kompashon, e Dios di pas, Jehová Shalom, awe meinta ke na bo pas meimei di e tormenta. O den nomber Jehova Nisi nos bandera, esun poderoso den bataya we mainta, kla pa tuma tur bataya we mainta mas ku vensedor. Jehova Shammah su presensia huntu ku nos ku ta hasi tur e diferensha. O Jehova Rapha ku ta bai sana nos. Den e nomber di e úniko Dios berdadero, den nomber di Jesucristo nos Señor. Esun ku lo salba e mundu, salba nos i nos pikánan. E Salbador di piká i perdishon. Den nomber di Jesucristo nos Señor. Esun ku a muri na e krus, e Palabra ku ta na prinsipio ku a bira karni a habitá meimei di nos. I nos ta mir'é komo unigénito Yu di Dios, yen di grasia i miserikòrdia, den nòmber di Hesus nos Señor, esun ku ta muri na e krus, paga e preis último ku piká ta eksigí, drama su sangre, entregá su bida, kumpra nos pa un preis altísimo, impagabel. I awe atraves di fe den su obranan. Salbador, nos por tin salbashon den Kristu Hesus. Den nomber di Spiritu Santu, Spiritu Konsolador, esun ku Hesukristu ta primintí nos ora e ta bai di lo mi bin bèk serka boso, lo mi manda e otro Konsolador, e lo revelá tur kos na boso, e Spiritu di bèrdat. L'e ta ku bosnan, l'e ta den bosnan. O, esun ku ta tur kos, awe mei felis meinta. Bo ta sintonisando awe meinta diferensha robo dial Radio Delta 92.7 FM. E diferensha, e delta riba bo dial di berdad. E palabra delta ke men diferensha di. E delta griego ei di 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 wiskunde, natuurkunde, scheikunde, delta, e diferensha ei. Awe mesun manera e diferensha riba bo dial. Awe men bisa bo seguramente si ta cambia bo atmosfera. E ta bay cambia bo lamento den baile. E awe riba tur cos e ta bay cambia e sintimento di entrega. E ta e sintimento di tira se berde den rim. E si di no mas, mi no te lucha mas, mi no te bringa mas, mi no te kore mas, mi no te sprint mas. Entregá komo derotá, komo frakasá. Hende no ke entregá riba su soñonan, riba su famia, riba su relashon di pareha. Un hende ke bisa nan kos ki no te funshoná mas. Algu ke bisa bo, Bon, e ta bina bo e kualidat di mas grandi ku bo mester pa alkansá e fin, alkansá e meta, alkansá bo soñonan, perseveransha. Awe ta kla pa bendishoná bo, bisa bo den tur kos bo ta mas ku vensedor. Ekipá bo bo mente, si bo sa, bo ta bula bai ariba manera águila, haña forsa renobá den e nòmber di Hesus. Dios bendiciona bo obviamente. Bo ta siguiendo obviamente pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder. Nos ta e movimento di momento. Dios yamando su carnénan for di tur tou. Evangelio eterno cuminsa bai na tur tribu, lenga, pueblo. E movimento ora. Pasobra Spiritu, Palabra di Dios bisa, boso lo ricibi poder ora Spiritu Santo bira pa boso. I boso lo ta mi testigu den Hudea, Samaria, Herusalèm i te den último parti di mundu. Ku un evangelio eterno bashando abou tur barera di prehuisio, sin distinguí koló, rasa, religion, tribu, lenga, sin distinguí status soshal, ekonómiko, pasobra mi ke bisa bo hopi meinta, e bèrdat ta ku nos mayor enemigu ta morto, i morto a pasa na tur komo konsekuensha di piká. I esaki ta evangelio. Ku Dios a stima mundu asina tantu, ku el a entregá su úniko Yu, pa ken ku kere den dje di bèrdat no bai pèrdí eternamente, ma haña bida eterno. Yahweh mei intendé ba kua skol bo tin, di ki rasa bo ta, ki kuantu poseshon bo tin, un dia la muerte lo bati na bo porta i na di mi tambe. I e pregunta ta, Bo ta muri eternamente? Bai pèrdí eternamente? Òf simplemente bo ta bai un soño te ora ku e Señor ku a triunfá riba morto eterno, ku riba e mainta di resurekshon e a triunfá riba graf, riba Seul, riba morto eterno i a lanta pa no muri nunka mas? Bo tambe lanta ora e bini pa lanta esnan ku a muri den Kristu, duna esnan den e bida aki transformashon. Ta p'esei evangelio pa tur hende, ta p'esei e mester bai na tur kaminda. E Señor a indiká nos ordenans basha abou tur prehuisio, tur loke ta stroba evangelio ta bai basha nan abou pa evangelio por. P'esei mi ta invitá bo obviamente no ta importá kua religion bo ta, denominashon ku bo ta, bo no mester ta katóliko, ni pentekostal, ni atventista. Baptismo mester miembro di nada pa bo yega den movimento aki. Evangelio mester bai tur kaminda. E Señor a manda nos usa e medio tambe mester pa yega na tur kaminda sin distingui ningun klase di persona. Obviamente sumamente bendishoná. Bo a sigui na pagina tambe di YouTube Ora di Poder. Awe mi ke invitá bo pa bo ta ei presente. Pasobra awe nos lo resa i mi ta sigur den lugá ke lo tin manifestashon di e poder di Dios. Awe tema ta bai ta esun ku perseverá te na fin. Awe Señor a bisa bo den tur kos bo ta bai ta mas ku vensedor. Bo te papia, mi sa kon bo te drenta. Pero bo te sali manera apòstel Pablo, m'a pasa den sla, m'a pasa den sota, m'a pasa den hamber, m'a pasa den persekushon, m'a pasa den ponementu di pia, m'a pasa den esaki, m'a haña kontratiempo, M'a pasa ku barku a kibra, mi sa m'a pasa den opstákulo, pero awe den tur kos mi ta mas ku vensedor. To awe Señor ke si bo tambe vensedor, i e kualidat, e abilidat i e don ku Dios duna bo awe ta e don di perseveransha, ku ta un fruto dje Spiritu di no entregá. Awe tin un hende min sa ku den e bida aki bo na punto di entregá. Tin un hende awe men tin un situashon ferfele den bo kas. Tin un hende luchando hopi tempu ku bisio, adikshon, komportashon no deseá, piká, debilidat. I bo prende riba kareda den e lucha aki bo a bisa, Mi ta give up numa, bai pèrdí numa. Mi ta give up riba bo soñonan, bo ta tin vishon ku bo kas, ku bo famia, ku bo nogoshi, pero awe tur kos a bin abou. Kontratiempo, a bin un bientu kontrario. Mi sa kiko ta awe mente tin un hende riba e ruta aki pa alkansa e fin, bo a kai den un tentashon, un flecha dje enemigu a alkansa bo, dal bo basha abou i bo ta sibi bo tumba abou. Bo tin bo primi di tur banda i bo na punda bisa, Señor, no mas. Mi sa ku ken lo a awe, ku Señor ke bisa bo den tur e kosnan aki, mi plan ku bo no a kambia, bo ta mas ku vensedor. I partikularmente hende ku un tempu a sirbi Señor, bo sa ku Dios a yama bo. Bo sa ku bo yamado selestial. Pero e ruta bai a kontratiempo, kisas opstákulo òf asta envidia di hende, krítika di otro, bo a deskurashá. Awe mi invitá bo kana bèk den bo yamado selestial. No importá di kua di kua kua iglesia, kua denominashon, kua nòmber bo tin, si ta Pentekostal, Baptist, Methodist, it doesn't matter. Ta tempu pa Señor bisa mi ke papia ministrá na bo gemeente. Bin na e sala aki un biaha mas e diferensha. Bin, sinti bo kompletamente liber. Hende di tur Caminá riba e ta yegando y experiencia di berdad bo no sali mesun cos awe. Kisa lo bo drenta awe mi na punto di entrega pero bin tira serbet aki den awe. Laga esaki bira bo rim. Señor bisa bo tende aki, give up? No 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 no. Mi ta cla pa na bo forsa renoba pa bay all the way alcansa e ultimo round y knock out tur loke a wordo forma contra bo den e nomber di Jesus. Bo ta ey? Dios bendiciona awe. Mi ta bo sirbi Rashi Licenia. Compaña pa intercesornan cu ta bay haci oracion pa bo meinta. Nos a tin dos huma di oracion pero ya tin un hende cu kisas pa bo ningun circunstancia bo no por yega awe meinta. Pero bo ta pasando bo sa luchanan bo ke alcansa bo metanan bo soñonan. Sea finansiero, ekonómiko, den edukashon di bo yunan, mi sa den ki área di bida bo ke alkansá bo estudio, pero a lanta bientunan kontrario den bo salud kisas awe mainta. O hende luchando ku bo ta bisa mi no kier ta asina, ki bo karakter, kosnan a bin ta stroba bo di avansá den bida. Pero nan a puntra bisa Señor nomas, manera disipelnan a Señor no ta duel bo ku nos ta peresé. Bo a lucha kontra e bientu, bo nan a puntra bisa ya peresé numa, la tur kos bai pèrdí, give up numa. Ami bisa bo no give up. Manera e ta bisa mi no ta bai sin te ora bo revelá bo mes. Mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi, si bo no bendishoná mi awe. Awe si bisa bo, no keda sin bin den lugá aki. I bo ta bisa, Señor, asina ki ora bo drenta awe. Señor, mi no ta bandoná e lugá aki si bo no bendishoná mi. I mi ta sigur ku Dios lo bendishoná, l'e papia kosnan den bo bida awe meinta, l'e deklará viktoria en nòmber di Hesus. Mi ta challenge bo awe meinta. Mi no sa kon bo sirkunstansha ta, pero mi sa ku ta sigur den e nòmber di Hesus awe mi ta deklará riba bo bida. Tur hende si bo tende bos di Dios awe meinta, nos ta di instrumento, mi sa bo bai na e lugá ku mi mustra bo, bai na e Siloam ku mi mustra bo awe meinta. Mi sa kon lo bo drenta, pero lo bo sali papiando asina aki, mi apòstel Pablo. Mi ta konvensí ku den tur e kosnan aki mi ta mas ku vensedor i ku nada lo separá mi dje amor di Kristu i di alkansá e meta di mi yamado selestial den Kristu. Bo ta bisa solamente enkurashá, empoderá ruman pa den e bida aki, sí, den e bida aki tambe, pasobra tin bia, bèrdat, bo sa tin hopi hende na kaminda deskurashá. Pasobra bo por papia nan di shelu ku eternidat, ma si den e bida aki nan ta struggle, nan no ta mira nada, nan ta deskurashá na kaminda. Pero aunke bo sa ku e promesa di Dios ta ku no tin ningun ku a bandoná tata, mama pa sigui riba e ruta aki, ku lo no risibí den e bida aki bida abundante, shen bia mas tantu, huntu ku persekushon i den siglo ku ta bini bida eterna. Awe meinta Dios ta yamando su pueblo, su yunan. Bin awe meinta i bisa, Señor, mi ta bai awe i mi ta sigur ku lo bi, mi no ta bai, Señor, si bo no bendishoná mi. E ta bendishoná bo, e ta papia kos tan bon na bo bida awe meinta. Pero weno ku no por yega for di awor, pero bo lucha ta duru. Bo lucha ta hopi duro. Bo ke alkansa bo meta bini asina tantu traba, kontratiempo, desventaha, blòkinan riba bo kaminda, kosnan ku ta stroba, burakunan pa bo kai aden. Lucha kontra kosnan di pati, esta mas ferfel, enemigonan di paden. Lucha kontra bo mes, lucha kontra sierto mentalidat, lucha kontra adikshon, lucha kontra falta di dominio propio, lucha kontra bo pensamentu. Awe meinta, Señor ke bisa bo. I bo ta pone bisa no mas. Soledat, tristesa, ansiedat. Oh, bo ta bisa liber awemente den nomber di Jesus. Awe di kanta, Den tur kos mi ta mas ku vensedor. No preokupa bo. Den su man bo bida ta. I den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor den nomber di Jesus. No preokupa bo. Dios bendishona bo awemente. Pero un persona no por yega. Pero ke bisa Señor awemente, Señor, mi ke vense. Mi ke triunfá, o Dios. Mi lucha ta duru, Señor. E kontratiemponan, e kosnan kon, e opstákulonan ta grandi, Señor. Mi no tin forsa mas. Mi forsa ta kabando, o Dios. I bo ta sintiendo ababemente ku bo no por mas. No keda así, bo no por yega. Si bo por yega, yega, ruman. Fe no ta akshon. Hende ora tende ku Hesus ta un kaminda, e tin manifestá un kaminda, nan a bai pa enkontr'é. P'esei tin Dios ta rekompensá. Wak, palabra di Dios ta fiel. E di, Sabi ku Dios ta rekompensá esnan ku busk'é diligentemente. Diligente ke mi propósito, mi ta sali bai, Señor, awe meinta. Mi ta wenda awe meinta den un lucha. Por ta un persona awe meinta bo ta tendiendo pa promé bia, bo ta bisa, Awe mi ta bai. Bo ta bo ta den un lucha kisas den bo ámbito di famia, di pareha, pa mantené bo kasá, bo esposo ku ke bai. Un yu riba un kaminda robes ku bo ta papiando pero bo a kansa, bo ta gana entregá numa. Un hende den su lucha kontra piká, debilidat, bisionan, tentashon, adikshon, bo ta sinti no mas. Un hende lucha kontra malesa físiko, malesa emoshonal, strès, depreshon, i bo ta sinti bo ta hundiendo. Kasi ni biba mo ke biba mas. Awe mi ke challenge bo. Señor ku na bo forsa renobá i ekipá bo pa den tur kos bo ta mas ku vensedor. Si bo kere tin fe, lo bo mira e obranan di Dios den bo bida awe mainta. Pasobra nos sa ku Spiritu di Dios ta den lugá aki awe mainta. El a ungi nos pa prediká libertat. Danki pa bo unshon den lugá aki awe mainta, Señor. Danki pa bo unshon den lugá aki awe mainta, mi Dios. Danki Señor. Danki Señor pa bo unshon den lugar aki awe Señor. Mi sa bo ta basi cosa maravilloso awe God. Do it Lord. Do it Lord. Asi es Señor awe mainta. Mi ta invita bo ku no por yega si, pero bisa Señor ta mi. Anto nos bo kies pa bo ta den kas di orashon kaminda awe ta roga Señor pa duna bo forsa renobá. Pa si bo awe mas ku vensedor. Bo ta kansá, bo ta fadá, bo ta kargá. Abo yama e dos numbernan tres bia ocho sero un binti. E ruman lo na bo palabra di aliento, di sosten awe mainta. E no riba ruta deskurashá, masha dia bo bai bo iglesia mas. Ba fada of gewoon simplemente ba perde e chispa. Anto bo ta di sobreviviendo. No, Dios su plan ta pa bo ta kabes i vensedor. Awe meinta lanta bo bin, ruman. Si yo tin palabra pa bo awe meinta. Mi tin palabra pa bo awe meinta. Tin ko, tin berba ruta baña ku bo no a spera esaki si bo no a spera. Señor, mi ta bo sirbidó, anto esaki tambe, Señor. I bo a desepshoná, bo a deskurashá. Awe yama e number tres bia ocho awe meinta, tur hende den kualke lucha, kualke kareda. Pero kontratiempo, opstákulo, flecha dje enemigu, atake di hende, mi sa kiko ta awe meinta. Tin bo deskurashá, ta stroba bo di avansá, di alkansá bo soño, bo metanan, riba tur kos, bo yamado selestial i bo propósito den Kristu. Yama e numero awe meinta, e ruman lo ministrá na bo, lo hasi orashon ku bo. I de esnan ku por yega, si yega awe mainta. Tres bia ocho sero un 20. I tuma nota di ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Mientras mi bena bo awe mainta, bo por spera, mi ta bena bo djis e e appetizer, habri bo apetit pa loke Dios tin di bisa bo awe mainta. I segun bo ta prepará, bo wòrdu alimentá ku e appetizer. Pero awe mainta mi ke invitá bo konfia Dios. Pone Dios na prueba. Si bo keda den si bo pone Dios na prueba, Señor, manera Jacob, Señor, bo te bende, bo a primintí mi, bo te bendishoná mi. Awe, Señor, mi te tèst bo. Bo a bisa mi, Bai Siloam, lo mi bin ta mira. Bo a bisa Bartimeo, Bin, lo bo bai bèk ta mira. Bo a bisa leprosonan, Bai mustra bo mes e saserdote, i nan a bin limpi. O Dios, ora hende a rospondé na bo mandato, kos a sosodé, kosnan bon a sosodé. Awe mento, Dios, mi ta bai kaminda bo a manda mi. Mi ta bai na e Sentro di Formashon Evangelismo na Radio Delta, Señor. I mi ta konvensí, mi ta challenge bo, Señor, awe mento. Hasié, Señor. Duna mi i hasi mi mas ku vensedor, o Dios. Duna mi forsa renobá, o Dios. Kere Dios awe mento, lo bo mira e gloria di Dios. I si bo ta e persona ei na final awe, no bai. Mi ke hasi orashon partikularmente ku bo. Bo yamado ta selestial. Si bo ta atendiendo e programa aki awe meinta, Señor di esnan mi karnénan ta tende mi bos, i niun hende por ranka nan di mi man, ta bo so. I lo mi da nan bida eterna. Bo ta kere esaki awe meinta? Ruman, tur esnan deskurashá, desanimá un bia mas. No ta importá di kua iglesia bo tabata bai, kua denominashon. Dis bisa, Señor, mi ta bin bek na bo awe meinta. I ta na Cristo bo ta bin. Nos salbashon den Cristo Jesus nos Señor. Te bin na bo awe meinta e meditashon. Segun bo ta prepará pa djis a keda un servisio masha bendishon. A bin na tempu tambe. Bo sa dikon? Alabansa i orashon ta kambia atmósfera pa Señor papia. Pablo i Silas a kuminsá kanta su orashon. Despues ku Señor a papia, e lugá a sakudí i nan tabata libre na nòmber di Hesus. Algu ke papia libertat, ke papia viktoria, i ke papia perseveransha den bo bida. Mi ta bai na bo obviamente mi tekstnan favorito pa enkurashá bo. Nos meditashon obviamente segun bo ta yama e dos sungunan ku obviamente kuminsá enkurashá bo, motivá bo, prepará bo, bo ta yega na tempu, nos ke purba kuminsá mas na tempu tambe, dies ora en punto e servisio mester kuminsá awe mainta. Nos ta e buki di Promé Pedro kapítulo sinku versíkulo seis ku versíkulo dies. Obviamente e tema nos mester perseverá. Mister ke pende awe mainta palabra di Dios ta bisa asina aki, Promé Pedro kapítulo sinku versíkulo seis, Humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios. O Señor, bo Spiritu aki na awe mainta. Move, Lord. Hasié, Señor, awe mainta. Do it, Lord. Do it, Lord. Hasié, Señor. Hasié pa bo pueblo awe mainta. Bo ta aki na, o Dios. Do it, Lord. Debe di Promé Pedro capítulo 5, un biaha mas, bo cu abo cu awe mente no bo di nun circunstancia no por yega, no pa falta di fe, pa desobediencia of of simplemente bisa Señor, mi ta tende so. Fe sin obra ta morto. Fe sin obra no ta fe. Awe mente pur pone Señor na prueba y bisa Señor, bo di cu mi bai un round mas. Bo a bisa mi ku awe mi ta deklará bo vensedor, anke mi mes no ta mir'é mas. Awe mi kiser bisa bo, ruman, kisa bo di mira bo no tin forsa pa lucha mas kontra whatever ta bo dilanti, strobando bo di avansá, i tin bo tené, òf tin bo ta bèk, òf tin bo tumbá e bo, tin bo tené, tin bo den su gara, den su lòk awe mainta. E ke deklará bo mas ku vensedor. Mi bisa bo mainta. Perseverá. Mi ta bin duna bo un abilidat, un don, ku bo no ta give up. Pero abo ku no por yega awe mente, kisas un bia mas hendenan ku ta kansa den bo matrimonio, den bo salud, un diagnostiko ferfelu a kai i promé bo ta di bon animo, pero segun bo ta mira malesa ta avansá, bo a kuminsá pèrdè bo fe, bo a kuminsá kuestioná Dios, bo ta rabiá ku Dios awe mente. Tin hende mi ta decepciona con bin riba e road ki mi tin tanto cos asina aki y bo ta bezig ta blame Dios mes dicon Señor awe mi ke pa bo sa. Señor no ta tenta su yunan. E por permití bo wòrdu pruebá, pero su promesa ta e te manda salida. I awe den e nòmber di Hesus salida na kaminda. Kon perseverá. Promé Pedro kapítulo sinku versíkulo seis ku dies mi ta lesa awe meinta ta mi orashon ku e palabra aki enkurashá bo, motivá bo, na bo forsa renobá riba meinta dushi aki. Humiyá boso mes anto bou dje man poderoso di Dios, pa e por halsa boso na e tempu apropiá. O, tiende kawe meinta, ruman, bo ta ei bou, Señor mester lanta bo. E ke halsa bo, tiende bisa, mi ke alkansá, m'a entregá riba tur mi soñonan ta tirá abfó. Mi ta kna werki pida pida, ruman. Mi no tin forsa mas. Mi ta deskurashá. Mi no por mas. Awe Señor ke bisa bo, ruman, mi ta bin halsa bo na e tempu apropiá. I ta mi orashon ku e dia apropiá ta awe den e nòmber di Hesus. I mi ta konvensí si bo bisa, Señor, awe mi ta bin, Señor. Lanta mi, o Dios. E flechanan a basha mi abou. E buraku ku nan a kai aden, o Dios. Mi no por lanta pa sigui kore, Señor. E opstákulo ku mi no por bul'é, Señor. E flechanan a alkansá mi matrimonio, mi salud, riba tur kos mi relashon ku bo. Awe ki bisa bo, mi ta bai halsa bo, mi ruman. E ta bisa esaki, Tirando tur boso preokupashonnan riba dje, pasobra e ta perkurá pa boso. E ta bisa bo meinta, Ruman, loke tin bo kibrá, bin tir'é riba mi awe. Pasobra mi ta perkurá, tira bo preokupashon. E di, Mi skouder ta hanchu. Mi si por hèndel loke abo no por hèndel. No tin nada imposibel pa mi. E di, No tin tentashon ku no por manda salida. Diabel pela pela papa el a ataká Job tin un momentu e mester e no por a pasa mas algo ku Dios a permití. Señor di bo ta touch e pero te aki e mester pidi permit pa e touch bo awe ke bisa bo tira bo preokupashonnan riba dje awe mei di bin tira bo preokupashonnan bin tira bo karganan tur loke ta strobando bo di alkansá bo potenshal bo meta i bo soñonan. Tur loke tin bo kibrá, deskurashá. Tur sirkunstansha ku tin bo ta bisando mi no por mas, mi no ta logra, mi ta un frakaso. Tur loke tin bo ku bo ta bisa gewoon mi mi no ke mas, ruman. No ke ni invitá mi mes. Algu ki bisa bo sea sobrio i alerta. Paso bo atversario, e diabel, ta kana rònt manera leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Tin awe mente enemigu a devorá, el a pone su djentenan den bo matrimonio, den bo kas, den bo salú, den bo yu, den bo bida spiritual, e tin bo tené den su gara. Ma por eso bisa awe resistié firme. Awe ku invitá bo, resistí. E inklinashon pa entregá. Resisting e urge ei pa entregá. Kon resistí? Antes di perseveransia. Pasobra tin ora tin un kos ta bisa bo di bèrdat bo ta sinti no mas. Ma resistí den boso fe, kere Dios su promesa, resistí awe mainta e tentashon di entregá. Risistí e tentashon di bisa, No mas. Risistí di bisa, Mi ta entregá komo derotá i frakasá numa. Mi ta, ya, ya, mi ta keda biba den soledat, den bida mediokre aki numa mas. Mi soñonan, no, awe resistié. Sabiendo ku boso rumannan henter mundu ta pasando den mesun eksperiencia sufrimentu, by the way, no tin bia kristian òf no. Lo bo pasa den sufrimentu, ma tene promesa di Dios sabiamente. Ma despues ku bo a sufri, despues di e kontratiempo, despues ku boso a sufri pa un tempu, pa un poko tempu, tempu kòrtiku, o awemente, haleluya, Esnan ku persevera te na fin lo ta salbá. Despues ku boso sufri pa un tempu, e Dios, pa un poko tempu, e Dios di tur grasia. Awe Dios ku ta kla pa duna bo tur loke bo mester pa kore bo karera na final. Skucha bon. Kende a yama boso pa su gloria eterno. Bo no wòrdu yamá, ruman, pa frakasá na kaminda. Ora Dios a yama bo, e yama bo pa derota. E no a yama bo pa entregá. E no a yama bo pa kore mitar kareda. El a yama bo pa hasi bo vensedor i mira e gloria eterno. Anto ta bisa bo, e mes, haleluya, bo meinta, riba ruta, e mes lo perfekshoná bo, haleluya. E mes lo konfirmá bo, hasi bo firme, bo meinta. E mes lo fortalesé bo, bo meinta, i e mes lo stablesé bo na dje sea gloria i den dominio pa semper i semper. Amèn. Abo ke bisa bo. Mi ta fortifiká bo. Den tur e kosnan aki, bo ta bai ta mas ku vensedor, pasobra mi ta establesé bo, mi ta fortifiká bo, mi ta konfirmá bo yamada. Mi ta bisa bo, mi ta bisa bo ta di mi bo ta. Mi ta mustra bo ki Dios bo ta sirbi. Mi ta mustra bo mi ta e Dios ku por kalma, reprendé tur tormenta. Mi ta e Dios ku por hasi bo triunfá riba tur kos. Mi ta e Dios ku por sera boka di leon. Mi ta e Dios ku por pasa bo den bai den tanki di kandela ku i bo keda sin kima. Awe mi ta bisa bo, Señor. E Señor ke bisa bo, den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor. Awe meinta, tin un hende ku e lucha ta asina duru, mi ta Apòstel Pablo di, Nos ta pasando den aflikshon, den hamber. Anto si bo orashon ta awe meinta, Señor, hasi mi mas ku vensedor den tur e kosnan aki. Duna mi spiritu di perseveransia, o Dios. Duna mi awe meinta, Señor, fortalesa. Asina ki Señor ta bisa e ora ei, Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, ken òf kiko por ta kontra nos? Ken lo trese akusashon kontra Dios su skohínan? Ta Dios ta esun ku ta hustifiká. Ken lo separá nos di e amor di Kristu? Tribulashon? Angustia, mi ta papia di tur e kontratiemponan awe mainta, persekushon, kritika, hamber, sunú, peligro òf spada, manera pa raskribí, pa bo kousa nos wòrdu matá henter dia, i nos wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Ma den tur e kosnan aki, Nos ta mas ku vensedor. Awemente Dios ke duna bo viktoria riba e sintimentu di entregá. Den e lucha, den e prueba, riba e ruta tur lo ta kansá i kargá ku bisa bo awe. No entregá, perseverá. Ta rima bon, no entregá, ma perseverá. O Dios, awemente. Mi so ken mi ta papiando awe mei na meti un hende ku bo na puno di entrega. Anto esei ta e sintimentu, entrega numa, give up numa, stop di lucha, stop di hasi bo intentonan. Pakiko? No tin sentido mas. No tin sentido. Pero awe mei ta no entrega, ma persevera pa alkansa e meta. Awe ke bisa bo den tur kos e ta bai hasi bo vensedor. E ta bai fortalese bo, stablese bo. Si awe meinta bo ta bo ta e persona ei, e lucha ta duru, primí di tur banda, primí di tur banda ruman, bo no ta mira salida i desesperashon a kuminsá drenta. O tumba abou, pero awe mi ke bo papia, mi ta tumba pero mi no ta destruí, mi ta primí pero mi no ta plecha. Mi no ta mira salida, ma mi no desesperá. Ma si awe bisa, Señor, haci mi vencedor, Señor. Duna mi victoria awe, Dios. Haci mi un vencedor riba tur loke ta lanta contra mi. Mi ke bo bin tende palabra di Dios, e ke declara victoria den bo bida awe mainta. Mi ke invita bo p'e amor di Cristo awe. Nos interes ta bo salbashon, bo bienestar den e bida aki, alkansá bo potenshal, alkansá Dios su propósito ku bo. Ma riba tur kos, alkansá e bida eterna. Pasobra final di kuenta den e bida aki e korona ta marchitá, un momento nos tur lo pasa bai. Ma lucha pa e korona ku ta marchitá ku e hues hustu lo duna bo, mester Pablo ta bisa, kore bo kareda. E di, Ma kore e kareda, ma mantené e fe, e fi, e fe. I djawor, pasobra mi perseverá, ta reservá pa mi korona di gloria. Awe nos midi resistí e sentido di entregá. No entregá, ma perseverá. Dios bendishoná bo awe meinta. Pero pa abo si bo na puno di entregá, kansá, kargá, yen preokupashon, bo no ta mir'é mas. Bo no ta mir'é mas. Yama e dos homen di abi, habri bo kurson ku rumaki awe meinta. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un, abo ku no por yega. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. I mi ta tuma dis algun nomber i mi bisa bo meinta, Señor, hasi mi un vensedor. Duna mi victoria bo meinta, Señor. Bo mes a sinti bo no por mas, bisa, Señor, duna mi e victoria. Anto awe mi a hasi oracion, i nan publica mi bisa, Señor, Laat me dis check un momento. In this place. This is a new song. We've never done it before. Let's sing You Are Here. You are here. You are here. In this place. In this place. And we worship and adore your holy name. Oh, let him know that we know he's here. You are here. You are here. You are here. We know it. Algo ki ta bini e lugar. Poña forsa renobá. Algo ki deklará bo vensedor. Kaya Kolonel Kai Winkel. Bo ta kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne. Na Radio Delta den e sala di formashon di Victoria bo meinta. Mi bisa ruman, mi ta mester di forsa renobá. Awe Señor, duna mi forsa renobá den e lucha. Forsa renobá pa sigui padilanti apesar di yendo tur whatever ta lo ta riba kaminda, yendo loke tin awe mente. Señor, duna mi forsa renobá. Mi ke invitá bo awe mente mas bin. Ya bo yama e dos numero na telefon, no duda pa yama. Abo ku no por yega, no duda pa yama. Abo mester di forsa den bo lucha kontra debilidat, kontra malesa, kontra tristesa, kontra depreshon, kontra pobresa, kontra e sentido aki di ke entregá. O awe no entregá. Mi ta beliña na live tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pero posiblemente lo bo a liña okupá pa persona ku ta bisa obviamente, Señor, duna mi forsa renobá. Hasi mi mas ku hasi mi un vensedor. Señor meinta, bo ke dis bisa Señor ta mi. Duna mi forsa i renobá, Señor. Hasi mi un vensedor, bo meinta. M'a kanso, Dios. Mi ta tira e preokupashon aki riba bo awe. Na mi bo nòmber, ruman, bo meinta, lo mi hasi orashon pa bo. Bo nòmber tambe lo bai den kas di orashon. Tres bia ocho sero dos. Hende nan bisa, Señor, na mi forsa, na mi ánimo renobá, Señor. Pa mi sigui, o Dios, mi tin mester di bo meinta, Señor. Sin bo mi ta entregá numa, Señor, komo derotá. Pero awe meinta pasobra mi a tende bo bos bisa mi, Bo ke da mi forsa renobá. Bo ke da mi forsa pa sigui padilanti. Ken bo ta awe mei bisa, Señor, duna mi forsa renobá, Señor. Mi no ta entregá, o Dios. Duna mi viktoria. Da mi viktoria. Mi ken bo ta? E numero nan bia mas tres bia ocho sero un binti bo bai off air e ruman por skucha bo hasi orashon ku bo tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ma si tin un debe bisa Señor públikamente, Señor, duna mi viktoria, Señor. Mi no ke entregá, o Dios, ma mi ke perseverá. Pero na mi bo forsa, Señor, pa mi bula bai ariba manera águila, so ku bo a kansa di bèrdat. Mi n'tin forsa mas, Señor, pero mi konfiansa, Dios, ta den bo. Yama e number live awe mainta, tres bia ocho sero dos sero, bisa, Señor, laga e tende bo, bisa, Señor, duna mi forsa renobá. Duna mi forsa renobá awe mainta, forsa nobo. Ken bo ta awe mainta, tres bia ocho sero dos sero sero live awe mainta, bisa, Señor, simplemente ta mi, oh Dios. Bo ta kere Dios no ta skucha bo? Bisa, Señor, duna mi forsa renobá awe. Ruman bon dia, felis mainta. Alo, bon dia. Bon dia. Bon dia. Xiomara, mi tambe ta pidi pa Señor duna mi forsa. Señor awe mainta. Xiomara kisa ku Señor duna mi forsa renobá. Bo konosé ki tin riba ruta di Xiomara, Señor. Dun'é forsa renobá awe mainta. Ken mas? Señor lag'é sa ku bo ta poderoso den bataya, o Dios. Lag'é sa ku bo por hasié bula bai ariba manera águila, o Dios. Mi ta resa p'e, ruman. Bon dia. Señor bendice chao mi pastor. Mi tambe ta pidi Señor forsa renobá awe. Kon ta bo nomber, ruman? Merdi Pronker. O awe mainta, Señor. Merdi, tur di boso ku por, si boso por awe mainta bin. Den lugá ki awe mainta Señor ta bai deklará bisa bo, bo ta mas ku vensedor. Tene ku awor ki bo sintimentu ta mi ta un frakaso, mi ta un derotá. Pero lo bo sali papia manera apòstel Pablo, Ma den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedor pa medio di esun ku a triunfá. Awe ke hasi bo vensedor, no duda, yega den e sala di viktoria awe mainta, ruman. Nos mira asina tantu hende deskurashá, desanimá, drenta bou di lágrima, awe ta sala di goso, ruman. Dikon? No laga bo fe fayá bo awe mainta. Tur ku por kana yega awe mainta, sinti bo kompletamente liber un bia mas. Bo no mester ta miembro di niun iglesia partikular, bo ta wèlkòm. Pasobra Señor ta bisa, E tin su karnero den tur tou, i ta yamando hende for di e tou pa sigui E. O Dios bendishoná su pueblo awe mainta. Señor, duna Meredith tambe forsa i roba awe mainta. Ken mas? Señor, mi sa ku bo ta skuchando e orashon di bo pueblo. Mi ta mira bo komo inkliná bo orea. Ruman, bon dia. Ruman Isaac, bon dia. Bon dia, ruman. Pidi Señor nami forsa renobá. O Señor, kon ta bo nomber, ruman? Johnny. O Señor, Johnny ki bisa bo awe mente, Señor. Mi tin mester, mi no ta entregá, o Dios, na mi forsa nobo, forsa renobá awe mente. Kema ki bisa, Señor, ta mi. Ya bo mester ta yegando kaba bo partisipá dje alabansa tambe. So den e alabansa Señor ta prepará atake di sorpresa. Durante alabansa Señor ta prepará atake di sorpresa kontra pueblo en enemigo. Ruman bon dia. Bon dia ruman. Bon dia ruman. Dios bendiciona bo. Amen. Ami ta pidi Señor duna mi forsa renobá su den su Oh man mi Señor. ta mi speransa den Oh dje. Oh Señor bendiciona ruman Señor. Oh Señor bendiciona Señor di mi alma bendiciona nos Señor. Manera el a bisa Señor mi no ta bay duna nan forsa renovamento Dios. Ruman bon dia feliz meinta. Bon dia pastor Maria ta pidi Señor duna forsa Oh renova Señor. riba cama. Oh Dios awe meinta. Oh kite e e sentido Dios awe meinta. Resisti. E pensamentu, e sintidu di entregá, o Dios. I bless your name. Mi ta bendishoná bo nòmber, o Dios, pa e kosnan maravioso ku bo ta hasi awe mainta. Oh, my God, my God, my God. Oh, Señor, duna bo pueblo awe mainta, Señor. Duna esaki tambe forsa i renobá. Ruman, bon dia. Bon dia, pastor. Mi tambe ta pidi pa Señor bendishoná mi, tantu ami ku mi famianan. No e bo nomber, ruman. Marisa i Juliandro. Marisa i Juliandro tambe. Danki. O Señor, obviamente. O Dios, duna nan forsa renobá. Tin un luchando ku un pensamento, o Dios, obviamente. Tin ora bo a camina e obstaculonan, awe mi ta roga pa hendenan cu un tempo a sirbi bo, Señor. Pero bo a caminda descurasha, y awe mester di forsa renoba pa bula bay pa alcansa nan meta riba tur cos, alcansa e premio di bo yamado celestial den Cristo, Señor. Ruman, abo cu mi sabi bo corazon ke ruman awe mente un biaha mester dos numeronan of R, tres bia ocho sero un binti, Habri bo kurason. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Ruman bon dia, felis meinta. Felis dia Pastor Isaac, ta Bo. manda for Hulanda. Mi ta pidi Señor pa pa mi ku mi Mihaila ku Kennelly tambe pa forsa di O Dios awe meinta. Bo a skucha, Señor, e petishon aki di bo yunan awe meinta. O Señor, you have done great things. Do it again, Señor, un biaha mas. Landa bo pueblo, Dios. O, renobá nan espíritu, o Dios. Renobá nos, sabe, Señor. Nos no ta bai si bo no bendishoná nos. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, Pastor Aysel. Bon dia, mi ruman. Fabiola. Kual ta e nomber? Fabiola. Fabiola. Oh, feliz dia. Obviamente Fabiola, señor ke bisa bo. Ma tende bo grito. Duna Fabiola tambe obviamente forsa renobá, Señor. Mi ta mi ultimo tres nombernan obviamente. Mi bisa, Señor, ta mi, oh Dios. Mi no ke entregá, pero mi ke perseverá, pero mi no tin forsa, Señor. Duna forsa obviamente renobá. Bon dia, ruman. Bon dia Aysel. Bon dia mi ruman. Aysel ami ke duna nomber di sinku hende di Shirley La Cruz pa Señor renoba su forsa, tambe di Edson, di Shagnella, di Ini ku di Rose. Hopi danki danki Oh di pe. Señor, Hopi danki danki. awemente Señor. Bo sa, oh Dios, sin bo forsa nan lo entrega. Sin bo intervencion awe nan lo entrega, oh Dios. Oh, bo a bisa nos esun cu sperba Jehová lo bula bai ariba manera águila, i nan lo core manera biná sin cansa. Duna nan forsa renoba awe meinta, Señor. Man bon dia, feliz meinta. Meinta, Doctor. Sí. Ta cu Joyce. Mi Sí. tambe ta pidi Dios na mi forsa renobá. Oh Señor, awe mi ta hopi di bo ta pidiendo bo Señor duna mi forsa renobá. Pero awe mi di ta hopi si bo si boso por no keda sin yega. Señor ta palabra di Dios no no ta bolbe bashí sin cumpli e proposito pa cual Dios a mand'é. Y ora bo actua den fe Señor ta recompensa esnan cu busk'é. Awe tiu hende bo ta bisa bo no por mas. Pero awe bo ta sinti bo espiritu bo ke bini na e lugar aki. Awe na final pidi mi tambe. Nos ta hasi oracion particular cu bo awe meinta. Señor ta bay hasi algo nobo den bo, bo forsa bo ta renoba ruman den e nomber di Jesus. Enton mi ultimo nomber mi pasa pa e sala awe meinta. E ultimo nomber, hasi plan pa bo tey ruman. P'esei segun bo ta skucha bo tene prepará bo tei pa na final bo sa bo ta preparando alma, kurpa, mente i spiritu pa risibí di Señor kosnan grandi awemente. E ultimo nòmber awemente bisa Señor duna mi forsa renobá. Bo por skirbi dos numbernan si tres bia ocho sero un 20, tres bia ocho sero un 20. Hopi hende mester forsa renobá awemente Señor. Hopi hende kansá bo sa. Kurason e tekst ta bisa tira boso preokupashonnan riba dje. E ta bay halsá den momento adekuá. Ku Dios bendishoná bo e meinta un i tur. Pa invitá bo e meinta si plan bo bo tei bin rapidamente un djis alabansa ta kuminsá. Un djis alabansa ta kuminsá. I will bless the Lord. Oh my soul. Señor. Jehovah ta su nomber. Awe ki bisa bo mi ta poderoso den bo bataya. Jehovah is his name. E ta bai ta poderoso den bo bataya we mente. Jehovah. Your name. Is mighty. Awe. E demostrá bo kon poderoso e ta den bataya. Haleluya. Jehovah is your name. O Dios, awe mente mi ta entregá bo batayanan, o Dios. Tu enda luchando ku sintimentonan, emoshonnan ku awe mente, o Dios. Bo tene forsa renobá pa e stima di nobo. Señor awe duna bida nobo. Oh Dios, my prayer, lantu hende tumba bo awe mente, Señor. Mi sa bo palabra lante i le sali bisando mi ta mas ku vensedor. Hasi milagro awe mente, Señor. Danki Jehovah, danki Señor. Nos ta prepara pa e sala awe mente, sigui mi numbernan 3 bia 8 0 20 i 8 6 9 21 50. Jehovah. Is your name. Jehovah is your name. Hallelujah. Jehovah is your name. We bless your name, God. Jehovah is your name. You alone are worthy, Jehovah. Jehovah is your name. You are a mighty warrior. And you're great. Jehovah. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before.